rai sabu ala ka jurubo kana fo lahara ansaro de bala ka jurutu no e ala ka juru e koni ala e juru mi nyini ka do jon kana no e horon kai joko nyumaya onu de kera saube ka sabati Allahu akbar ni jogo jugu ya cleana ni ladiri bal ya cleana ni bedun cleana ni hine bani peu cleana olude hine taka jon sekere useko anu da majira bela jirena ansaru horo mbala ka doye koy slame obala ka doye maoma ti au fe maoma bi au jugu ya ayo tigi yere toy adamadiya ko shishi slamiya tede adamadiya de bo tigi shishi me how bi kira minga saraka no Muhammadu alayhi salatu wassalam a cira nya ci ko fo ala mi voila me ala re mu fo ci ko na kwanna na de ko jogo nyuma tigi la ma minum bi kanolu de me ka jogo nyuma bara kelila jango bi se ka sa jogo minani limani ay kala buluso taladra abana peu ola au kala je ko kira uniform muna aywa ni asoro islamiyati taladra ni asoro islamiyati wallahi ni asoro la mimbe bolison faso ani blonda aywa foiti ni bolison te ode nyonya de ndo mbeseki taladra sadiri na fora arabu hali shini on ne bi complexe en yerema nango kala lalaw kala rasulullah sadiri foiti ambulo fona kera kamana gwanda mai taladra wallahi mais aya fouye bien dugukolo sanfɛ dugukolo sanfɛ dugukolo bɛɛ sadiri territoire entier quoi aywa boli mason dugukolo foika ka tɛmɛ arabula kan Allahu akbar boli manchaya dugukolo fanjika ka tɛmɛ arabu fika taladra wallahi ola na fora o yina ko ni arabu kan fora wal mani arabu keni bora ki jo o de be ka nga kirai onu arabu kan nga arabu tike an nga kirai wallahi an nga kira bora arabu de la mais arabu jole tike ka ke an nga kirai yo arabu kan tike an nga dina kai no islamiyya yi o tikoi taladra yo amen ne fop ma be jango konfun ko sika abla woroso taladra mimbi ambolo woni ndrondi no mana ayo nyininga ko dugukolo sanve dugukolo dani biche ko yalma boli sona dugukolo menga ka teme dugukolo bekande ko fawi Allahu akbar ati wallahi arabula boli mi ngumbe hali kitabu maseka besebe ka ba Allahu akbar kitabu tigi min da do yo de fo wallahi boli kime sabani ko mino ngumbe shi so kono lu kondira ai makote li alkaba konna boli da damade ni boli keme sabani ko alkaba kilindoron kono me mi ngumbe faso tigu bolo mi ngumbe bolo la tigu bolo mino ngumbe chebolo aka sokone olu farala ka ai me akmi jonu ne bolo arabu me ambe ala tanu ina fo arabu yiru kanga ala tanu chugo mina barsabla ala e fembo olula mingara an islame o ka kira labai taladra sebe ambe ala barkada sebe ambe ala fu anyanga dine ndo ni o chesan mamba indi wallahi me ko arabu an moko fuiti da ikera chuko taladra ningena imbesigile flani arabu denti yawo ai wallahi ni fe bia ashi soma ki arabu e oh nambe soma kera ba mano ni shinafo ni mienga ni bobo ni fonyi mais pourquoi ambita ere complexe muna muna ine ba ishia la wa mao madumba na ishia la kinye kono ki shia denigre reti adamade ere fiu au mala famille ndela nyote ni arabu ka kolo sebeni gwazado wal makala ni gwazado ko ifewa toladra ma joljoli bala ka selia ni fatia ni utado fatia ere koro emi o joljoli bia chama toladra
ba do boku jo bi Qur'an dabne fo akun me Qur'an ko chugudi aywa ti fo do ala ango islami o ka kala o ka dina la de islami o ko ka dina do jango o ka bato kana ku bolo fui abana peu ebiti jo e ka golo ka fatia kala ka ba fatia ko ge ka minge itala ko ke akwai kana minge ibo ba kemela ko ke e ka fatia kala ngwe jume o de kama ango ngo bato ti bla jokonyi jogo de e be fe mi na adama de o anyini folo ikodo on ti bato fula de on ti mablo la de ay ebi ala tade ke ala e joko ne wajibi ya jombe kasna mepe ngo ni mami mbana wala adama dia de kango jiji adama dia na kunde joko sabatili basabla yani islamia che kira wasura ni jumenyi ode joko kira tanna ni mi ode joko muhammad al-amin abakono lamini ndara la gwanzande lamini arabu kande yo me aw mala kan den joli wele lamini ala ta do lamini re koro mi me muna ebe ki de to wele ko lamini koro mi ere mu o man aw ko jonga na to fufu fodela karabu ka fufu mawi ka maula complexe ka maula fulati abi fo mi mala ka fo o ere filetu abala ka fo mi no bala ka labe o ere ta do mi ka fo abera ta bi kule doroni nu ya arabu ka fo ka asama amba fo no ni woni ni ere de kira dogoni le ka soray mu fo na kira dogoni na kira arabu na kira ala ere ay mu fo ay mu nya ifo aka imene iko do ifo aka imene iko famu ya mana ni walta mi no kenya na inye koro o kera anglais de yo o kera français de yo o kera japonais de yo o kera kawo kanye o fo to mi ngadi ne ma fendo ifa kana folo ibna tabaka joni ma edu mana nyine ma ngono fude imana nyine ma kono fude bada ala ko tentole ako je ne créé les djinns et les hommes qui pour qu'ils m'adorent nema adama dew ani jino nema oda foi kama fona kera akane ala batu ibn ta femi mbato o kanga o femi fi folo fi ka ketende yani kana mbato imo nyini ko do alors anga kale ni wa ame minka we ni ansaru ne adogo yara ma mi ve wal manaw burujala ma mi ve obe adama de ya de control la nyoti o tislam ya control ayi o tislam ya control fansaru ko de do fo islam o ko de do ni islam nyuma dogo ya tola e ma o ma fe ko e almami ku e karamoye ka se ka islam nyodo dogo ya kalo vika iba do ko itala ka islam ya dogo ya de itala ko tiki de dogo ya de ibala ka adama de ya de dogo ya amin adama de ya de nana ko jogo kanya ninga hake ato habulu e ka hake ka to ibulu opmana anga la janga bolu nyon kerefe adama de ya konnala opmana dine nana sisa kana tobenya ka tobe fara nyonga ko ayisra alanye o ba udebe ka adama de ya sabati wallahi nine ko karsa musoto abulo e ko karsa musoto abulo opmana ala yere yorobina sisa ala ba fo ko ni minzara ka wal musoto ibulo imana fumi ngama de mbido jare meko opmana ala ko ani adama de yuma obina nyonda fa wallahi ko de kama unga dina ngera zirida dina ode ma chamange bibi islamia la ngaiti islamia wallahi chama parce que ko sebela mati forma wetu kuni ko tienti forma wetu kuni nyote ala tilala kabara la peu wallahi Qur'an haya kilindoro mbofo kapuma bla ala ko chugo de dans suratul les hypocrites ako et dépensez ce que nous vous avons octroyé avant que la mort ne vienne à vous à l'un de vous et qu'ils disent Seigneur si tu m'accordais un court délai je ferai l'aumône et serai parmi les gens de bien
an ka diinɛ an kan k'a ɲini k'a faamuya ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔna la suratul les hypocrites ala ko adamadenw ma walima silamɛw ma a ye nafa dili kɛ ka nafa katili kɛ ni ala ye fɛn minnu nɔgɔya aw ye a y'a di ni ala ma a ni b'o la a farikolo b'o la a ka nafolo b'o la ansaru ala y'aw wasa koyi kuranɛ ye aw wasa ala tilala aw ka baara la fo ni min yɛrɛ janfa n'o tɛ ala tilala aw ka baara la aw y'o b'o dɔn a ye nafakatili kɛ ni ala ye hinɛ min kɛ aw ye ni ala ye fɛn min nɔgɔya aw ye a ye bɔli kɛ k'a di ni ala ma yanni a kana nimisa don min na ni saya bɛna jɔ aw ma k'a bɛna mun bɔ ala ye ala hali ni kun ye waati kunkurunin di ne ma ala ne kun bɛna kɛ ɲumankɛlaw fɛ ne kun bɛna kɛ baara ɲumankɛlaw fɛ ne kun na kɛ bɔkadilaw fɛ n'o de ye omoni ye n'o ye baaraw ye o nimisa bɛna koyi o nimisa tɛna boli sɔnna o yɔrɔ la koyi min waati silamɛya la o tɛna o yɔrɔ la koyi min waati diinɛ la o t'o nimisa sɔrɔ koyi jɔn ne b'o nimisa sɔrɔ e ni ne min jɔlen don misiri kɔnɔ dɛ anw ne bɛ nimisa ala de ko an ni o ye ala ye fɛn min d'i ma ye i farikolo o ye ala ye fɛn min d'i ma ye i ka nafolo o ye ala ye fɛn min d'i ma ye ala de ko n y'a ɲini silamɛw fɛ a y'a bɛɛ di ni ala ma i ni dili ala ma ye jumɛn ye k'i ni bali ka bɔ a dɛɲɛkow la barisabula anw bɛɛ y'a dɔn maanifin ni b'i bila fɛn o fɛn la a ma ɲi ma jango ko ɲuman ala ko i ni di ne ma n y'o min d'i ma n ka garijɛgɛ dɔ n ye min d'i ma dɔw depuis olu b'u ba dɛbɛ la n y'olu ta bɔ olu ni fɛn mana diɲɛ na dɔw kabi olu woloyɔrɔ la n y'olu ta minɛ o la dɔw depuis olu fitini n y'olu ta minɛ o la nka e min balikuyara n'i kɛra silamɛ ye ni ala ye ni min d'i ma n ka hinɛ don attention ni ala ka hinɛ de don a don sira fɛ min ye sira jɛlen ye min ka di ni ala ye n y'o fɔlɔ de ɲini fɛ farikolo min ni y'o d'i ma n ye e kɛ ɲɛtigi ye dɔw olu ni ɲɛ mana dɔw yɛrɛ ɲɛ minɛlen la u nalen kɔ u bɛ yeli kɛ waati min na kɔni o tuma ne ala ka hinɛ don fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ ne ala o haramu i kan ka n'o lajɛ n'a ye dɛ e bolo b'o cogo la i sen b'o cogo la o ye papiye di yan i farikolo b'o cogo la maaw yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn ala ye lafiya ni fɛn min ye a ye dɔ jɛ o la tulo b'e bolo i bɛ mɛnni kɛ nka dɔ bɛ yen tulo t'o bolo bolo b'i bolo i bɛ se ka baara bɛɛ kɛ n'a ye mɛ dɔ bɛ yen o tuma na ala ye fɛn min nɔgɔya i ye ala barika da nin aw bɛna bange an sigi in filɛ cɛ sanuma min tɔgɔ la n'o ye Seydina Ali ye karamallahu wajaha a bɛna bange ni o ka ladilikan ye n'o de ye Aliyu ko ten ko adamadenw a y'aw jija ni a ma se ka Alahu subahana wa taala barika da a kana kɛlɛ a ye nɛɛma min k'aw ye a kana kɛlɛ n'a ye ala ye nɛɛma minnu k'a ye ne don ko i kana ala kɛlɛ n'a ye ko ne ala bɛ ninnu ɲini aw fɛ mun na jango aw kana fara nimisa jɔnw kan nimisa waati jumɛn ni saya nana o ma lahara don kafiru bɛ astafurulayi sadiri kafiru tɛ u yɛrɛ ɲuman na an b'a fɔ ten de barisabula olu yɛrɛ de ko ten n'i y'an karamɔgɔ dɔw ka wajulu lamɛn i bɛ bana de i bɛ bana pewu i yɛrɛ t'a dɔn u yɛrɛ b'a la ka min fɔ u ye kalan kɛ cogo min na i bɛ bana de sadiri u ye dɔnni kalan à l'envers de kan wa n'o y'a ɲɛjugu ye wa
walma doni yere de bala ka nyini ngodo kalawa Aywa. ibi nyini ngalike Sikatola dra. doni e fe do de ni ba fo Naam. fitini no iye mingala nyini ibo fo chukudi Aywa. Saba. nga ni e fe do nyaga mi o la doron Ah. ibaye ibi na mi mvo doni yere be segin ke kala ki to mini baro ka mawo nyefe Allahu akbar. ay mangada Aywa. jango abisika famu soro chukumina Wallahi. mama ko ya famu de Saba. pulu inte Sikatola dra. ko e kanui Wallahi. mais ay famu soro mawda Saba. parce que jamana en kono bi ni e dongo do no kle bori nyana bi fasi kura do de Wallahi. Sikatola dra. konviunga utafado Ah. donoma wiru ka do ko minu mala ka kuma o fe Naam. ala ka gerebo kene do wera nyona ni dodo Sikatola dra. doni e fende kanani fe do nyami nyona Ah. ani fe do nyami ni ejumenyi doni titani fe do yi Ah. fe do be no bi doni mala Ah. I haramu ya le do doni kuma folla Sikatola abi dra. fo ma hasidia Allahu akbar. doni ani hasidia ti jemine kili Ah, bada kuma kwantala. Jiyo. ni ma mingara hasidi Ah. ko do juguya be ela Ah. do konia bi ela o joro kama o place kama ni ko ibi doni kuma fodoro doni yere ba nyini ke glangolondi o kuma na a photo ife ibi fi Wallahi o wajibi. mais e yere ta do ibi fi la koy Sikatola dra. ina fo ado ba do bi fi la chugo mina Kusaba. Wallahi. mais an woni nga jamana kono no e mali Ah. doni ma bi kuma ibi kuma ni mi e ba do Sikatala wallahi. ibi kuma ni mi e ba do Che. o kama onana kana mo do ta Ah. kolu bla slame ya konnala Naam. mais olu bala ka wali jugu minge ku ye togo da olu la ko olu ye joni jurumu tawdi ko meslame udo Wallahi. Allahu akbar. ida bali biba Peu. ala ko ale ka sira ye kel flade asafurula kel norondi Sikatola dra. ngale ala ye sira flade bla Ah. jon koro Wallahi. mi ale ala ni dingo sira ye Naam. ani mi ye ale ala ka ni dingo konturu sira ye Ah. aye ni fula démarcher haklima wani famuntiki Sikatola dra. Kusaba. kumana ni ala ye ni sira fula bla ala dunga sira ye mi ye o ye jogo nyumaya ni bara nyumaya ni ladiriya di Naam. nyondeme ani sabali Ah. ni ma mingere ti imani vi nyondeme Ah. akoko ye jurumutoy Sikatola dra. ni ma mingera jene akelay Ah. akoko ye jurumutoy Kusaba. ni ma mingera namaratoy Ah. akoko ye jurumutoy Tiens. ni ma mingera soye Ah. akoko ye jurumutoy Ah. ko me ko nunu be islamay Aywa. kumana anga kafiru ko fossa Aywa. Sikatola dra. anga kafiru ko fo Ah. kafiru bi kadme Aywa. ambe sigi ko lu yere nyininga doni mbolu nyininga nunu ngara jurumu toy o kumana nunu jurumu tobi ke tugo di sisa Naam. o kumana o ka doni boya ko jugu o nana fo ko lahara do ko olu bi ko ka bo ni jurumu nunu na ka soro ka tudo ali gine ko Allahu akbar. o islamé wore kane Sikatola dra. mais na on a dine ere turata ni islamé dine no turata ni jugo ina Ah. jon ne se ka bara nyuma ke ne ba fa ko fo Ay, okay. joni mina hine jona joni mina wala muso toyi joni mina haramu ye ka toyi dibila ni kene Jiyo. Okay. ni mani vi unja gelera kalona ko ni pasabla kalovi ne du Sikatola dra. ko lahara do ki juru min bi ko ka bo ila ko ka soro ka ti do aljina kono o kana na haya kile qur'ane kono Allahu akbar. o kana na haya kile hadisa konna la ko kira koti ma fe o kana no kile Okay. mali doni babbe o kana na haya kile hadisa konna la fil qur'an ani qur'ane konna la Wallahi. Okay. o kuma na dine kera jumay bi Naam. akera awn yere sako kay Sikatola dra. mi mana rabu ka kala ka ba no ya nyami abika fe mi wa yere ba do ta koroi abika fo yere mi yere ba do e ma fe vo amu ya la wa ita do yere bala ka mi vo maybe sigi ni kluyi Wallahi. na kuma na ka ba do ko no ni yere de abe Ah. abe mu ni ga abe ayi mu fo e Aywa. Ngalgele.
aya ka dina nyini nyote nazarata abike nyejini ni kojini de farafia abike nyejini ni kojini hera chamambe iba soreta soro koy hal ni mami mbe kini mode soro be ka du ita du lafiya la wallahi ebe min zora ka do ife abi nyini chuko mina yane ka du iba nyini chuko mina ipoto o yeminu bi barako halalaka o yeminu yere ba jele nyini o yolui wallahi jango minu ngo ko fwanga tike ka tukunyona olu bi sengendi nyeni minke abo do sikatoladra wallahi o galon jugu glani o jamba jugu tikeli o joljoli bala ka ke o keba o fe lafiya membi foy onne boro la ko ni nyani mbay mbeke jena ka klatuni ngati da kaburu kono ke ma fenzoro ambar make malum so akira fuyi balo ko mama kiye kini min ni ba du angere kembe ko takien sikatoladra yoro senekelaw ami sene watiri lamna do alaw wallahi senekela mo gote fuela ni jite n'est-ce pas sikatoladra o jidun tikibala haywa gami bala kallabe ubula ni ubala kaminke ni ya chama njo bi ko jugudo de sikatoladra wallahi malom mi namba do ani nyo mi namba do abi sene chugo mina senekela obado sikatoladra toke angere glande ko abandeme me toke ma angere gla ko nga nyo tachie nai amaglo kama sikatoladra me ni angere kemena kanga do foro mina bi ba soro wakele na bi do ala jangwa bitelia sikatoladra wallahi senekela wata laje femi nganga adama de umbalo ko nya na utaru fa la fen la be kablunye ku ka baloni oyi annu mina baloni ode fewara tambolo nami baloni mi ni senefete mana awde kanga kella diri adama de nga kenya sabatila lawa kibaru tenadra me nunu be flem siri kono nunu be wo foro la obitu biri mi siri kono me angara mi kanga do hectare kele koro hectare muka angara obita do hectare kele ngoro jangwa ka fale jona sikatoladra aywa o bana o de fle che wallahi o de chandle fle jemawla angara bana ni ya bo maliye ka bana la to ba de lawa kibo ima bana shido mbalu chali wallahi ibi kenen do lafiya la jefen wo itilanga yani sanga yele ma bana do bini mine kabi alaki idda imo ke shiti isoma shiti bana mi yona dilla ko mine doladra wallahi me dore tede jugu juguya wallahi me aka na sigala ka sega manifi un java hectare kele angere ka ni mi kata hectare duru angere kola o ye juguya de o java e juguya de doladra aywa non entendre l'islamien chenka ay o makashiyo barsa bla islamien na manifi nga balo kanyati sikatoladra islamien mana ko ayaw jija aw du faw ka fa maw ka fatu de me ka soro ere mi mbala ka ke me ni ye nunu mbe fawo jonne bi ne ka furo ere sene shininde mashi apena ta yere bi kla ko nyodu ibi kla ko malodu ide umbadu imuso badu wallahi sikatoladra ona volo jugu kele minio soro ona volo jugu kele ne be kla kata I muso ni dew ni ere furakella sadiri farafia kala baradi ame ke guya ka guya fuka tanalo wallahi na ayere tibo akala ma wati minana lola ola ame mi fo ninkene nkono ya dine auna na chien la sele kama imi ntamwa Mustafa alayhi salatu wasalam ninedu sikatoladra ko yana ka fara nimisa jonga qur'ane koti saya kelenga uta joni kudo ne ko islame odi sikatoladra makafiru folu di yorobale pew jurumunto he jurumunto mina jurumunto de foyi aywa wala doni ko ndala ko ni ala ere yemi fo jurumunto e jonwi minu mbi kabaira ke ani minu mbi konjurumuke sikatoladra kabaira jurumu e me genaya bola mafa bola galontike bola o tobe sikatoladra mo ko ba ka famia doroni aywa me jurumu fitini ye jumenyi iteme tola ika moto poussière ke cheka
Ayiwa. Moto pine e poussière ke cheka. Sikatola dra. O juru mo misemande. Seba. Ala na mu waye Qur'an ko ndala ko. Aw minun liman yara. Aya yoro majaya ka bo jurumu ka bayira jurumu na. No kera ka jurumu miseni munun be mbodu yafa. Wallahi abana. Ay don ma nungwele ban ko badara sikile do ya. Haydra. Ay wele ni mi kulu na ngap makana. O kofe ni jurumu were be tugo ni mimbi ko ka bo ala madena lahara do kanu foy. Sikatola dra. Otei. Ni ala ye mi fo ni ala ye mi fo. O kuma na adama de bela jele ni jurumu de do. Wallahi sikatola dra. O kana o java o kana o ne. Aw yero kana o yere java kana o yere neke. Adama de be nyene moya konnala. Na bora kirawla daventi ala ka dugukulo kan minti jurumu ke. Sikatola dra. Oti. Ni kuma fotola ma fo illa jeli ke tola ba ke walma isigi tola ere ba ke. Sikatola dra. Ala ko mbolu de yafa me ni aya o yoro majanya kabo kabayira la molu yafa me na ma yoro majanya kabo kabayira la du Yafa. Yo. anu ma kabayira me angera sa ami nyonjava doni konna la febe konna la bara nyoya la febe doni ma wera nyona jamba nciti ala ka du ko lokabi Allahu akbar. Aywa. Régime motero do nyere be fere dashi Aywa. Qur'an haya to yemi ko olu bina nimisa ma minu islame munu mina fatu tawani kasoro mu ninu kana bulo di alama Sikatola dra. o bina nimisa o ba fo ala ala ni ku mu na ye ka wati ni wara di ama an bina fara nyumangelaw ka Sikatola dra. an bina fara jaga bolaw ka an bina fara nabulo dilaw ka minu mina hinaw sigi nyona Sikatola dra. Qur'an ko ti Bana peu. o kuma na bi fere dashi ya Aywa. o ko ka baya ko di o bane do mi wole fle de aduye me baya do koy Sikatola dra. baya de nana nayi ka kabayira jurumu ka be fofo kana ko ka leidu di adama ko atake Wallahi. jango abina jurumu miseni munu ngi ala ka soro ku yafa o Qur'ane klala de dinati matai so mata tay fatate mo ke tate joni tado ala de tado Sikatola dra. ni ya nyuma fo ka cien fo kama leo ni mauma ki fe bi ala bi ki fe shini me ni da de a cien ka galoti ko jango adama de onge lame ni mawi lame e kalame le dai e bi wati ni min wonna lay note ni dara kaburu kono tungodo o do hali somo titabu ye jango minu malaki lame Sikatola dra. o banaw Peu. andu metati ntodi non kilingile Che. baya de islamia febe Peu. baya de islamia ka febe Sikatola dra. ki ka horonya islamia onyana ki ke manivi ngada ila Bana peu. ku ka foiti flafara alaka Yo. e ka foiti shweni ke kabayira do fle ku ka leidu ta ala de ko leidu ta nyi ko nti shweni ke Sikatena dra. nti flafara alaka ni flabe kabayira jurumu Wallahi. mashiti fatwaka hal ni fakira kira de bita jadame ko Allahu akbar. asabana e jumenye kuiti jene yake kabayira jurumu do e jene yai Wallahi. annan na e jume kuiti mafa iti defa mafa e kabayira jurumu do e Sikatola dra. iti namara ke isen koro itaki bulu koro kamani vi namara ku daire metike wula ka namara chugola minun te ka dugu nunun be kabayira do e Che. aduru ni duru be kabayira Wallahi. aworo na ko ni kira ibla bara nyuma mina kiko ke ma e kira so kabayira te de e te yere di Allahu akbar. Sikatola dra. aha ma e kira so e bi wele islamere Ay. o kuma na bana di Peu. ni kira ibla bara nyuma mina sel le soro kana sumbi na hiji bina jagabena ay hasidiya dabla aka nyon konyo fu dabla aka galo mara dabla ka sadiri ka tie mara li dabla ka galo bla place la yo dabla Sikatola o dra. jugo ya di Wallahi. kana mo java ay tien fo mo ko sa kara mo ay tien fo mo ko wallahi ala minna ni nyene ma kono ati ko li ki dairi medima Sikatola dra.
ni arabu ya dima o ya dima no sengana o ba jo Bew. arabu bala chaman glona koy chaman ta do ba ke chugo mina de nyo singo ko ba ma chaman koy me bi se ga taro me yi fa o kafiriya ki ba o kafiriya ki karamo o kafiriya ka foko nimbe kaloyi yoro do yuru kala na ko kala fu ko ku u fanu ba ka furu ka siri kura ka ma siri islamia ko na la nimbe kara mali ko na yangu ay ni ngal ke ban nimbe kara mali ko no ya Allahu akbar. donc olu yɛrɛ bɛɛ ye ɲamadenw ye mais e kɛlen k'i faw kafiriya k'a jira i ba n'i fa ka furu ma siri ko la a ma siri ni silamɛya ka sariya ye ko o tɛ furu ye n'aw yɛrɛ k'a lajɛ anw bɛ nin de kɔfɛ anw bɛ seli nin de kɔfɛ koyi ninnu de ye anw ka juma misiriw alimamu ye koyi ɔ aw yɛrɛ k'a la a y'a ka diinɛ ɲɛɲini sa a y'a ka diinɛ ɲɛɲini n'o tɛ an bɛ min na sini man bɔ don dɛ mais diinɛ tiɲɛ fɔra o bɛɛ dɛ ka ti ka wali k'a dani ma ne y'a bɛɛ fɔ dɛ n y'a bɛɛ fɔ dɛ n ye min dɔn a la n y'o bɛɛ fɔ wa yan lahara cɛ a ti maa ɲininka tuguni ko diinɛ tɔ ye jumɛn ye o banna an bɛ fɛ ka dasiya ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an sago d'a ma ala ka laɲini ɲumanw sabati ala k'an sutura o kumana minnu bɛna baya ta an b'u wele ka na cɛ wa ni muso an bɛ layidu fɔ u bɛ segin a kan n'a diyara ala ye minnu bɛ fɛ ka baya kɛ u kana tabali nin fɛ a ye kɛlɛ cɛman ni musoman bɛɛ kana tabali nin fɛ Hala minnu ma deli ka baya kɛ olu de ko don programme kɛla an bɛ tila k'olu ta programme minnu ma deli k'a kɛ n'u bɛna ta u ma deli k'a ta u bɛna ta olu de ko don ni ala sɔnna a ma ok Amadu nin layidu in kɔni cɛw bolila nɔfɛ ta ni musow bolila nɔfɛ ta aha wulibali don dɛ wulibali don awɔ olu bɛ yan a ka sa aina n'u nana ni mɔgɔw nana an bɛ se k'a di a banna a baasi tɛ o kumana a bɛ na ɲɔgɔn siri minnu nana layidu tali kama n bɛ n bolo ɲɛsin aw ma a bɛ segin a kan n mana min fɔ a bɛ segin o kan awɔ ayiwa a fɔlɔ de n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a dafa nɔgɔya ala ka yafa n'aw ma